Hej, cześć, tu Mateusz z MatMax. Witam Was ciepło i zapraszam na czytania tygodniowe, które wykonam tradycyjnie, czyli sprawdzę ogólną energię, co ma szansę do Was przyjść i odejść do przeszłości. Jak Wy się przedstawiacie, dalej będzie rada oraz informacja, czego raczej nie robić i czego unikać w tym tygodniu. Na moim kanale są już czytania miesięczne z cyklu Wybierz kartę oraz co nowego przyjdzie na lato. Koniecznie sprawdzajcie, one gdzieś będą tutaj podlinkowane. Pamiętajcie jednak, że czytania prezentowane na moim kanale są ogólne i tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonować, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada, a całą resztą w ogóle się nie przejmujcie. Ewentualnie zachęcam Was do sprawdzania czytań dla swoich znaków ascendentalnych również. Byki, przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na ten tydzień. Tutaj jest czwórka monet, która kojarzy mi się z stabilizacją, ale to zaraz powiem. Zobaczymy, jak będzie wyglądała reszta kart. Co do Was przychodzi, co się pojawia? A pojawia się karta świata, być może zmiana, słuchajcie, albo czeka Was podróż. Nawet jak nie w tym tygodniu, no to po prostu w najbliższym czasie i to Was bardzo uspokaja. Ten fakt, że będzie podróż. Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi rycerz buław, który tutaj pokazany jest na zebrze. Uwielbiam tę kartę, jest przepiękna. Jak Wy się przedstawiacie, drogie byki? No i ja też. A Wy pokazujecie się jako król buław i to ciekawe, dlatego że z jednej strony nie ma takiej porywczości, emocjonalności nadmiernej i działaniem pod wpływem emocji, tylko raczej tak na spokojnie, ale z drugiej strony też jest mnóstwo pasji, ale też namiętności. Jaka będzie dla Was rada? Jest to paź monet, uczyć się, rozwijać, próbować nowego, czego raczej nie robić, czego unikać. Unikać ósemki buław i z przełożenia karta cesarza. No słuchajcie, byki, bardzo silne karty, bardzo konkretny tydzień tutaj będzie. No i w Was widzę dużo konkretu. Pojawiło się sporo buław, ale też monet. No i to dobrze, bo monety kojarzą się właśnie z trygonem ziemi, więc jesteście w swoim sosie. Ale z kolei, żeby nie było tak spokojnie, no to buławy mówią o pasji i motywacji. I teraz tak, jeśli macie dociekać tego, co Wam się należy, w postaci na przykład pieniędzy, bo komuś pożyczyliście na podróż, na bilety lotnicze, czy coś takiego, jak najbardziej w tym tygodniu trzeba egzekwować oddanie pieniędzy. Ale zobaczcie, zacznę od tego, że z przełożenia macie cesarza. Cesarz, który rządzi, przewodzi, ma wszystko ułożone, zaplanowane i deleguje zadania. No fantastycznie. Umiecie zrobić tak, żeby się nie narobić, ale żeby było dobrze. Umiecie zdjąć ze swoich barków odpowiedzialność i zacząć właśnie delegować, żeby też innych nauczyć czegoś i żeby inni mogli się rozwijać. No tutaj niewątpliwie widzę, że część z Was może mieć do czynienia z osobami, które lubią rządzić, są apodyktyczne, ale Wasza postawa wobec nich jest taka, że, no tutaj powiem kolokwialnie, no gaciami sobie porządźcie. I bardzo dobrze. Na pewno bardzo dużo konkretu tutaj u Was widzę. W ogólnej energii jest czwórka monet, która pokazuje postać, która stoi na monetach, ma w dłoniach tutaj monety, w ramionach tutaj tak pieczołowicie tę monetę trzyma jak dziecko i w głowie, czyli co? Myślicie o pieniądzach,
udaje Wam się w tym tygodniu przytrzymać przy sobie pieniądze lub wyegzekwować czy wywalczyć coś, co Wam się należy. Premię, zaległą wypłatę, a może właśnie oddanie Wam pieniędzy. Też bym tutaj powiedział, że w tym tygodniu część z Was podejmuje decyzję, aby śmiało zainwestować pieniądze, jeśli ich na razie nie macie, to żeby zacząć je oszczędzać, w coś, co jest dla Was bardzo istotne. Podróż, remont lub mieszkanie. Tak mi się tutaj wydaje. Ktoś chce bardzo zainwestować, również w swój rozwój. Tutaj zobaczcie, przychodzi do Was przepiękna karta, taka rubensowska trochę nawet, karta świata. I ona jak najbardziej mówi o tym, że kończy się pewien etap i zaczyna nowy. Jest to też karta związana z podróżami, bo wiadomo, karta świata, jak sama nazwa wskazuje. Być może nawet wskazuje na podróże zagraniczne. I tutaj powiedziałbym w ten sposób. Część z Was niewątpliwie do takich podróży się szykuje lub w ogóle odbywa je w tym tygodniu i myślę, że nawet jesteście w stanie zainwestować w nie więcej troszeczkę, żeby na przykład żyć sobie, czy tam spać w lepszych warunkach, dla swojego komfortu. Na przykład ja już mam wrażenie, że momentami jestem za stary na jakieś, powiedzmy, podróżowanie z plecakiem codziennie w innej lokacji i spanie w śpiworze. Czemu nie? Od czasu do czasu, ale jednak cenię sobie komfort. I Wy też, i widzę, że chętnie w ten komfort w tym tygodniu inwestujecie. Zobaczcie, do przeszłości odchodzi bardzo uroczy rycerz buław na zebrze i to jest ktoś, kto jest w gorącej wodzie kąpany, popędza, przyspiesza, chce wywierać wpływ i słuchajcie, jest skłonny do wybuchowości i do kłótni. Powiem tak, Wy nad kimś takim umiecie zapanować, ale Wy też umiecie zapanować nad takimi emocjami, jeśli są w Was. Czyli Wy raczej na spokojnie podejmujecie decyzje, zwłaszcza związane z inwestycją pieniędzy i wyjazdami. Również potraficie się komuś, mam wrażenie, sprzeciwić i powiedzieć tak, słuchaj, jeśli mamy różne poglądy, to po prostu się nie kłóćmy, nie spierajmy, ja idę w tę stronę, ty idziesz w tę stronę. Jeśli lubimy inaczej spędzać czas, to po prostu spędzajmy go oddzielnie. Albo znajdźmy jakiś kompromis. Nie tylko, że ja zawsze znajduję, ty też musisz umieć, bo musi być sprawiedliwość. Tutaj wybaczcie za dźwięki za oknem. Momento. I teraz tak, drogie byki, wy pokazujecie się jako król buław. Tutaj wygląda jak Elvis nawet, tak bym powiedział, ale król buław jest taki właśnie zdeterminowany, jest taki bardzo namiętny, bardzo emocjonalny, ale tutaj na szczęście balansuje Was ta czwórka monet. Jeśli chodzi o umiejętności takiego sprzeciwiania się, czy postawienia granic, czy zawalczenia o swoje, to jak najbardziej w tym tygodniu u Was one występują. Ja bym też powiedział, że tutaj widzę bardzo dużo potencjału i płodności, więc jeśli chcecie starać się o powiększenie rodziny, to jak najbardziej. Tutaj też widzę, bo ten Elvis jest tak pokazany, jakby grał na gitarze na tej buławie i nie tańczycie tak, jak inni Wam zagrają. Wręcz bym powiedział, że wprowadzacie nowe zasady w istniejących już relacjach. Zobaczcie, w Radzie jest paź monet pokazany. Jest to osoba bardzo ciekawska, otwarta na różne nowości, na to, żeby obierać nową drogę, bardziej kreatywną, inną niż do tej pory. Więc o co mi chodzi? Inwestować w naukę, inwestować w podróże, w rozwój, nawet jeśli to jest rozwój związany z remontem domu na przykład, czy pomalowaniem pokoju. Tutaj przede wszystkim też jest powiedziane, że w tym tygodniu macie być zajęci. I nie to, że po prostu bierzecie dodatkowe godziny pracy, czy jakieś dodatkowe zlecenia i nie śpicie po nocach, bo pracujecie. Bardziej chodzi o to, żeby robić na przykład dawno planowane porządki. Czy w garażu, czy w szafie.
podzielić się też z innymi czymś, czego już nie potrzebujecie, starymi ubraniami, książkami, po to, żeby zrobić sobie miejsce nie tylko w szafach czy w garażu, ale też w głowach. No, sprzątając na zewnątrz, też posprzątacie sobie w środku, ale pamiętajcie, żeby nie robić tego drugiego bez pierwszego, dlatego że samo sprzątanie już tutaj w głowie, wiecie, gdzieś tutaj nie pomoże. Ale tak, paź monet też sugeruje, żeby rozmawiać i nie obawiać się mówić innym, co wam nie odpowiada, ale sposobem, żartem, już myślę, że wy umiecie tutaj. Czego nie robić, czego unikać? 8 buław też super w tej talii, bo widzę tutaj taki duży kontrast i ona tutaj w negatywie mogłaby sugerować kłótnie i zbyt szybkie takie działanie buńczuczne też, żeby kogoś zaczepić albo żeby odpowiedzieć komuś zaczepką na zaczepkę. Tego nie robić. Tutaj raczej zachować się z klasą, na spokojnie. Też jest powiedziane, żeby kuć żelazo póki gorące. Jeśli jest okazja na to, żeby kupić bilety lotnicze tanio albo jakąś wycieczkę lub trafi wam się karnet na siłownię, na przykład 3 miesiące, za darmo albo za pół ceny, jak najbardziej to robić i nie odkładać na później. Oczywiście nie chodzi tutaj o emocjonalne, pod wpływem chwili wydawanie pieniędzy, ale tutaj też czasami trzeba sobie zrobić dobrze, a nie tylko i wyłącznie gromadzić na nie wiadomo co. Moi drodzy i moje drogie, ja wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego tygodnia. Zachęcam do sprawdzania czytań, które już są na moim kanale z cyklu Wybierz kartę, czytań miesięcznych oraz co nowego przyjdzie w okresie letnim. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie po sobie ślad w postaci komentarzy i kciuków w górze, bo to pomoże mi w rozwoju go, a wtedy będzie więcej czytań. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia. Hej, cześć i pa pa.